Hey, I feel your pain o. Love from the fan, one love. Alone, e no easy, e no easy, the pain die. Na so, na so, guy. 1 hour journey. Ah. 1 hour journey, no be nice. 1 hour. Obi Cubana, I love you so much. Obi Cubana, chief priest, you be my Hello, my country people. The hustle is real. No be small thing o. Una welcome to Maureen Gist TV. In case you just dey pass YT Street and you see this my channel, abeg make you no fail to hit the subscribe button o. For all my returning subscribers, say una do well. Na wow, Obi Cubana don react to this lady wey e be say e sit down, sit down, sit down, e no know wetin e go take im life do. Na to come tattoo married man, person papa, person husband for your back. Dey open your mouth, dey talk say you love Obi Cubana, and you don forget say this man get wife. Chai, my people, eh? At times, eh, shame go leave all these girls, go come dey help me, I go come dey help them dey shame. Na im be this one. So the babe now, whether na desperado, in fact, make una even see the mistake wey she even do for this tattoo wey she do. Instead of chief priest, e write chief prince. You dey see am so? A lot of people don react for this tattoo wey this girl look finish go tattoo Obi Cubana. Even the Obi Cubana himself don react. Obi Cubana speak by force Igbo. Obi Cubana say, "Nsogbu akali," mean say wahala too many. Wahala no dey finish. So I no know whether to get money for this country now na another thing. In fact, if there's anything wey person go do for this life, na just to go hustle, make money. Make money because even Bible wey e talk am say money is a defense, e no make mistake. Bible talk am say money answereth all things. Since wey this Obi Cubana go bury im mama, una know say this Obi Cubana dey very, very silent before, nobody know am. Na the chief priest, na im be the publicity guy wey be say e dey even dey make noise. I no tell una lie. Even me, I no even know this Obi Cubana. Na the chief priest na I know. Na since when e be say e go bury im mama, wey be say dem go do im mama burial, when e be say the whole Anambra State, the whole Nigeria celebrity stand still for the burial, where cow dey fly anyhow. Since that time, na everybody come carry their eye put for Obi Cubana. And Obi Cubana na person wey be say e dey quiet about this whole thing. But since wey be say the attention, the kind attention wey be say dem dey give am now, e be like say e dey really dey enjoy the attention. So, but this particular one wey e weak me, na this one wey be say this girl dey open mouth dey tell person husband say e love am. Na that one come dey surprise me o. So according to the way chief priest react to the thing, e say make the girl come take waiter job. Dem wan give am job as a waitress for one of the club. So people say at least, at all at all, na im bad pass. As e be say dem give am the job. While some people say na mock, na im chief priest dey mock am. Una dey see am so. So make I react the way, make I just read some of the comments for the comment section. Cubana Chief Priest say make she come collect uniform, do waitress job. Make she choose which branch she wan work. No be only chief prince, na chief king. My people, no be small thing o. Na chief prince na e write. So at the end of this whole thing, una see say the tattoo wey be say this girl do sef, e no come get head because you know the person wey be say even help am do the tattoo go spell the wrong thing. Instead of chief priest, e go put chief prince. Na im Obi Cubana don, Cubana Chief Priest don react so. One person come dey laugh, another person say, "That's how they cause wahala in families. Can she endure what madam endure to get Cubana to this level he is today? Come for free lunch, mumu." Na wetin person come tell am. Another person say, "Stupidity is okay. Stupidity. Even their wife did that." Okay, wetin this person dey try to talk say the girl really dey stupid. Say even Cubana wife never put tattoo of im husband for im back. Hi. So another person, so ezigbo nsogbu udu, ezigbo nsogbu. Some lady no get shame at all. What on her mind when doing this rubbish? God help us, Makachi, Makachi. Another person say, Money matter, chai, money matter no be small thing o. Another person say, "What a marketing strategy." Another person say, "If she hasn't done that, would she have gotten the job?" This person dey react say, this na mock na im Obi Cubana, and no, not Obi Cubana, Cubana Chief Priest. I feel say e dey mock the lady because the way e take talk am say make dem give her uniform, make she come choose any of the branch. Say no be only Cubana Chief Priest, na both king. So I just feel say na mock na im Cubana Chief Priest dey mock the lady. Another person say, "So I just like this man swag, very faithful to his wife, never get carried away. The lady may think that doing that tattoo of him will entice him. Obi is not Fani Kayode and Davido or Kpokpogri." This one loud o. "You can't tattoo your parents, mumu." So somebody say make the girl go tattoo im parents. Another person say, "This chap was relatively quiet and unheard of before the interment of his mother, which turned to a jamboree. The Cubana Chief Priest was our known name." Okay, yes, this person is trying to say that Cubana himself, na person wey e be say people no too know about. Na after im mama burial, na all this thing, everybody come know am. So another person say, "Wonder shall never cease to end. That woman na big disgrace to her family. Iberiberism." Hey God. Another person say, "Oga Cubana, show love. It's not easy to press your tattoo on someone body." Na wetin this person talk. Another person say she is seeking for attention and possible Cubana alert, but they busted her bubbles. Another person say, "I think Cubana gave a perfect reaction to the lady by saying nsogbu udo." No be small. So people say this girl na real attention seeker. Say e dey find Obi Cubana attention. So some people say, "Obi Cubana, make you sorry for am, abeg. Even if na small money, make you give am, make she take hold her side." Na some people say na by force. Na by force. Dem force am say make e draw Obi Cubana for im back. My people, how una see this whole matter, this whole thing wey be say e dey happen for this our social media space, the thing at times, e dey weak person. This kind full grown lady, look, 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 e no know wetin e go take im life do. Na to go tattoo Obi Cubana put for im back. Although sha na the trend, na wetin dey reign for them. People don do like that, they don take am hammer. So there's something I want to ask. So if you be Obi Cubana wife, how you go feel about this whole thing? Say somebody dey draw your husband picture, that is tattoo for her back. Wetin you go feel about this whole thing? Well, for me o, na the whole thing wey be say e comes with celebrity and man wey be say e get money. Different different girls go dey kolo dey follow am. Na so e just be, my people.